ngesimo KG simo silawula simo. Yeah, because if ever isimo singasilawuli ukuhamba sigcine siphele solawula ngubani kodwa kufika mina kufika la sesivanisha khona singasabi khona ngoba sekumlando ngalamasiko lapho ngalesi sikhathi labantu angasabhiliveli kuko because beva ngako. KG I'm happy ngeSwaziland bomakhelwane. Guys ngibonga kakhulu bomakhelwane bashaya Swati qobo mina kithi lalela eSwatini mina ngaba saver emasiko abo. Bantwana baye emhlangeni mantombazana bafana uma basinilisango o inini lakhazi lathi lisango kanti simadoda ngula ufuna sikhulume khona bafati ngula ufuna bakhulume khona bakhulume esontweni bakhulume etradini emateksini emabhansini emagedeni bagcoka magawuni kumbe yini kumele ematradini basusela amatradi yona samatiya bakhulume efonini inkinga yakhe ishabalele khona lapho ayisolveki sikhuluma ngemasiko siyakhana lana siyakhana